Siemanko, witajcie w 11 dniu otwierania kalendarza 22 roku. Dzisiaj jest jakiś większy otwór, także zobaczmy, co tam będzie w środku. Może boosterek, może fanpack, a może karta promka. Tak, zaraz wszystkiego się dowiemy. O kurczę, to jest coś... To są naklejki! Moje ulubione, słuchajcie, patrzcie, tutaj taki uroczy Pikachu, Ace Q, o, i Glacek, tak, Glaceon, musiałam sprawdzić, więc taki dzisiaj drop, słuchajcie. No i co, zobaczymy, co będzie jutro w takim razie. Do zobaczonka, pa pa!